Pamtim kada guste magle prekrile su brda i kad klasi u ravnici belio je mraz. Na ležaju ledenom, kud polegla me mati, tanan plamen iz kamina jedini beše spas. A nad njime, poput zvezde što na nebu blista, sjaktio se krug zlaćani poput oreola. Slao k meni sitne zrake, svetle poput sunca, razgorevo sve strahove kao vatra gola. Dečak bejah, no još pamtim zapis oko krsta, što krasio je pozađe očevoga štita. Svetla slova tad zapeva reč njegove seni, što obratila se meni kao da me pita. Pamtiš, veli, dete moje, kad od tebe pođoh i kad sudba pustila je tvoju ruku s moje, da izborim ja za tebe slobodu i sutra pođoh tada kud grimizom oblilo se polje. Plač je tvoje majke mene pogodio mnogo, no jaho sam kud vodila me kneževa kletva, kraj grobova što niceše duž dedovine slavne, tamo gde me obećala viteška zakletva. Skupilo se ko oblačje svileno i šarno mnoštvo stega i barjaka pod krstom i nebom, tu gde glasale su reči despotove slavne, zaklinjale svakog od nas pred vinom i hlebom. Tu glas očev je utihnuo kada mi prošapta reč zapisa što sa štita pređu u srce moje. I brat bratu i sin ocu, Bogu blagoverni, naše glave temelj biće otadžbine svoje.